Мар малпало меда та туспуктэмысь адямиос? Одӥгъёсыз капчияк мыняло. Нош мукетъёсызлэн ымнаразы мур малпаськон. Кызьы сюремын бадӟымъёс пӧлы та пичи пияш? Нош кыӵе чебересь кышномуртъёс! Шонер лыдъямы ке, соос 70-лэсь ятыр воргоронъёс пӧлын куать кузя гинэ. Та туспуктэмлы быдэс даур. Табере со история чуръёсты утись одӥгез туж дуно ужкагаз луэ. Туспуктэм утё удмуртъёслэн нырысетӥ огъяроссия йӧскалык съездазы вуылэм делегатъёслэсь тусбуйзэс. Ортчиз со 100 ар талэсь азьло Елабугаын. Вот эта знаменитая известная фотография делегатов первого съезда удмуртов, или как ещё на некоторых фотографиях существует подпись «Первый съезд вотяков», она была сделана, ну, мы так предполагаем, либо во дворе, внутренний двор епархиального женского училища, где тогда, на то время, ещё была Вотская гимназия, либо же снимок был сделан на территории Александровского сада. Александровской нимаськись садын али номыр кылемын ӧвӧл, нош училище сылэ. Елабугаысь музейын ужасьёс верало, ӵапак татын ик ваньзы ӵош люкаськылӥзы, дыр, нырысетӥ съездэ вуылэм делегатъёс. Со вакыт 78 адямиез огдыре тэрытымон юртъёс та сяна Елабугаын ӧй вал. На нескольких площадках в Елабуге проходили заседания. 78 делегатов не могли разместиться на площадях, допустим, вот этого здания. Одно из заседаний проходило здесь. Это было тогда, на 18-й год, здание, одно из зданий земской управы. Со вакыт, 18-тӥ арын, ӵапак та земской управалэн юртаз ужазы Константин Яковлев, со Елабуга уездысь Удмурт Кенешен кивалтӥз, но Трофим Борисов. Таиз тодмо адями Елабуга уездысь депутат кенешлэн исполкомезлэн тӧроез вал. Ӵапак соос ик кичӧлтӥсьёс луизы удмуртъёслэсь нырысетӥ съездзэс люканын. Соин но, лэся, вераськон но ӧй вал, кытын сое ортчытыны, одно Елабугаын. Тросгес уж лэсьтӥзы, валамон, Борисов но Яковлев. Со котырын бергазы Алнаш палась удмуртъёс. Но ачиз Борисов со вакытэ ӧтчамын ӧй вал, со кошкиз витетӥ Всероссийской съездэ Советов рабочих, крестьянских и солдатских депутатов, озьы нимаське вал со. Отчы со кошкиз, но сотэк но со оскиз ни, татын оскымон калык вань. А Яковлев котырын вал ни туж тодмо адямиос, кудъёссэ асьмеос али но тодӥськомы. Со Горохов Прокопий Данилович, Иван Григорьевич Векшин, Ашальчи-Окилэн выныз, Корнилов Никифор, Грах палась, кудӥз кылбуръёс но гожъяз, тӥни соос ваньзы огазеяськизы вал ни «Выль син» газет котырын. «Выль син» газетлэн нырысетӥ редакторез вал Константин Яковлев. Вордӥськемын со туала Алнаш ёросысь Кузебайын. Туннэ солэсь нимзэ гуртысь школа нуллэ. Татын ик тужгес но дано адямиосэс Яковлев нимо премиен пусъё. Туж ӟеч сюлэмо адями вылэм. Аслаз, аслэсьтыз автобиографизэ ке но лыдӟиськод, ми паймиськом, 16 аресозь со удмурт сямен вераськымтэ. Со дышетске Казаньысь учительской семинариын. Дышетске 10-тӥ арын йылпумъя, ньыль арзэ ужа Уфа губерниысь Бирск уездын дышетӥсь луыса. Собере служить каре царской армиын. 20-тӥ аръёсы ужа Ижевскын экономист-плановик луыса. А гуртэ берта вылэм. Нырысьсэ помидор кидыс но Кузебае со вае. Туж чебер суредаське, скрипкаен, мандолинаен шудэ вылэм. Марина Никонова Константин Яковлев сярысь туж кема вераны быгатоз. Кузебай школаын та дано улосчизы сярысь ивор тодэ ваёнъёс книга поттымон люкамын. Нимыз туж умой, «Ӟеч-а, бур-а, дано батыр нылы». Книга бордын уно аръёс ӵоже Лидия Прокопьева тыршиз, табере сое печатланы гинэ кулэ. Татын ваньмыз люкамын: Константин Яковлевлэн улон сюресэз но, солэн кылбур веросъёсыз но, со сярысь тодэ ваёнъёс но. Пыртэмын татчы, аскиныз гожтэмын, гожтэм протоколэз пыртэмын. Мыным со туж, со протокол кельше, туж ӟеч гожтэмын со ӟуч кылын но, паймоно кадь, кыӵе со быгатэ ӟуч кылын чебер гожъяськыны. 16 аресын гинэ ӟуч кылэз кылэм адями ведь. Татысь, та книгаысь ик лыдӟыны луоз, дыр, Константин Яковлевлэн Москвае наркомнацэ Сталин доры вуылэмез сярысь но. Отчы сое Елабуга уездысь удмуртъёслэн кенешсы ыстӥз. Нош мугез вал удмурт семинария усьтыны коньдон курон. Ну, достаточно известный момент. То есть он не сразу смог даже попасть, приёмные его не пускали. И в конце концов произнесена была на мой взгляд, легендарная фраза, что даже при царской администрации, при царских чиновниках такого не было. Ну, действительно, решили пропустить, встреча состоялась, в ходе которой Иосиф Виссарионович сказал: «Ну, а что ж вас не видно, не слышно? То есть будьте более активны». Я немножко перефразирую то, что состоялось в реальности, тот диалог, который был в реальности. Но суть-то была именно такова: будьте более активными. Сталин ик чектӥз Наркомнацын удмурт юанъёсъя ёзэт кылдытыны, отын ужаны кык удмуртэз ыстыны. Кин тодэ, оло, та пумиськон но со вакыт улысь удмуртъёслы бадӟым ужлы оскон но кужым но сётӥз. Угось со дырлы Глазкар палась удмуртъёс куинь съездэз ортчытыса вуизы ни вал. Ужазы но озьы ик ас понназы Елабугаын удмуртъёс но. Но дыр вуиз огазеяськыны. Соослэн вал сыӵе уже революциен сётэм внутренней достоинствозы. Вал ни соослэн ожиданиоссы, что ми мукет сямен улом. Тросэз соос, удмуртъёс, фронт пыр ортчизы, империалистической войналэн фронтъёсыз пыр, отын большевикъёс агитация нуизы, соослэн уже национальной ужпумъёсъя программазы вал. Собере соослэн туж бадӟым улон опытсы вуиз. Сыӵе соос егит адямиос, и соослэн уже бадӟым улон опытсы. Соос кыдамын, кыдамын соос. Вот и соин ик соос пӧртэм сыӵе политической событиос пыр потыса, вуизы татчы, удмурт гуртъёсы, и соос зӥбем, пеймыт калыкез сыӵе соос энергиен ӝутыны быгатӥзы, и со съездэз люкан но ведь туж бадӟым уж вал. 1918-тӥ арын южтолэзе «Выль синь» газетын удмуртъёслэн нырысетӥ огъя Россия съездэз ортчытон сярысь ялон печатлаське. Но инвожое ини ӧтчаме 78 делегатъёс вуо. Бадӟым люкетэз воргоронъёс. Архивысь ужкагаз утте на соослы съездэ мыныны сётэм мандатъёсты, ним-тулзэс, кытысь луэмзэс, арлыдзы сярысь иворез. Туж тросэз егитэсь, 20-30 арес. Соос вуизы ньыль губерниосысь: Вятка, Казань, Пермь но Уфа музъемъёс вылысь. Съездлэн ужаз озьы ик пыриськизы эстон но пор калыкъёсын ыстэм адямиоссы. Первое, с чего начали съезд, это с обсуждения, с воспоминаний, вернее, о деле мултанских вотяков. То есть известное мултанское дело, оно настолько осталось в памяти народа как несправедливое дело, что вот именно с воспоминаний о нём начался съезд, и выступал, приехал журналист Суходеев, который участвовал в оправдании мултанских удмуртов. Он выступил с воспоминаниями об этом деле, и съезд единодушно решил послать писателю Короленко, который, как известно, тоже приложил большие усилия по оправданию удмуртов, обращение с благодарностью от съезда удмуртов. Бӧрысь одно сэрттоно ужпумъёс, ваньмыз ӧвӧлэз 12 юан. Валтӥсьсэ висъяны шуг, со вакытэ трос ужпумъёсты огдыре сэрттыны кулэ вал. Соин одӥг радын ваньмыз: книга печатлан но, школа музей кылдытон но, кумышка пӧзьтӥсьёсын нюръяськон но. Ӧтчамлэн протоколаз гожтэм чуръёс. Целый ряд вопросов выступавших касались народного образования. Наша школа стояла на платформе русификации и каким-то последовательным бешенством изгоняла всё нерусское. В стенах школы запрещалось говорить на родном языке. Вывод однозначный: школа должна быть автономной, учение должно вестись на родном языке. Туала улонын но лэчыт сылӥсь юан, озьы-а? Нош мукетыз юан герӟаськемын вал кунлык басьтонэн. Отын ведь дэмланъёс вал. Башкирия но Татарстан, татаръёс, башкиръёс ӵош одӥг республика кылдыто но, асьмеос отчы ӧтё вал. И Уральская губерния но малпало вал, Прикамская губерния, сэре пӧртэм-пӧртэм. Но вот вераськон, кудӥз малпанъёсаз вал Трофим Кузьмич Борисовлэн но, федерация шуыса, ми пыромы федерация, Россия, меӵак пыромы, бигеръёстэк, башкиръёстэк шуыса. По приезду из Елабуги противники автономии критиковали меня, высмеивали, гожтэ съезд бӧрсьы кема аръёс ортчыса одӥгез делегат Анисья Урасинова. Вот сделают автономию, а тебя сделают царицей, а на деньгах будет твоё изображение. Кыӵе кӧтыз ӝож вал, дыр, съездэ вуылэм бесерман ныллэн та кылъёсты кылыса. Но йырыз но, киосыз но ӧз ошиське, со валаз. Равноправие-то мы получили, но большинство не понимало значения этого великого факта. Дышетӥсьын ужась нылмурт съезд бӧрсьы гуртаз усьтӥз нылпи сад. Лев Толстойлэсь пьесазэ берыктыса, одӥгъёссэ кыскиз спектакльын шудыны, мукетъёссэ учкыны. Ну, аймуртэ, свёкоре вералля вал. Анись ведь но татын вордскемын, со удмурт съездэ ветлэмын. Со оло мар но со сярысь вералля вал тӥни озьы. Бесермя ныл удмурт съездэ и самой гондыр сэрегысь. Ангелина Петровна Урасинова, Анисья Урасиновалэсь нимзэ утись луэ шуим ке, ум янгышалэ. Со киын та бесерман делегатлэн дневникез но, туспуктэмъёсыз но, соос борды ватсаськон аслаз тодэ-ваёнъёсыз но. Ангелина Петровна сое кык пол адӟиз. Уго 1922-тӥ арын Анисья Урасинова кузпалыныз ӵош Алтай музъеме кошконо луиз. Анисья Николаевна, ну, Анись бабуш ми шуылӥм. Анись бабуш пе лыктэ. Естественно, папа мынӥз валэн поезд доры, 1900 уже 62-тӥ арын, 40 ар ортчыса, Алтаяз улыса, лыктэ со родинаяз. Пыре шоро-куспо, сыӵе мугоръем кышномурт ӝуждалаезъя, вандэм йырсиез но оло мар син улам усиз, и пурысь костюмез. А ми, мар, вить ар гинэ лыктэмын каль Юндые. Мон со первойзэ адӟи, мон со учкыса гинэ улӥсько со патретэз вылэ. А кыӵе та кышномурт, мар та таӵе адями, кин та вуиз, кызьы со вераське, кызьы со ассэ возе, лап-лап. Сыӵе, ну, сыӵе адями, ӟег нянь шуо. Вот, ӟег нянь кадь. И дыртытэк гинэ сыӵе спокойно. И папаен соос верасько, а мон пельёсме локаторез музэн тань-тань возисько, вот кызьы со вера, мар со каре. И вот. А вазьылыны, кытын тон егит мурт, мӧйыос верасько. Строг вал на сыӵе сямъёс. Нош вераны Анисья Урасинова трос быгатысал. Выльысь солэн дневникысьтыз чуръёсты лыдӟом. Раньше мы, делегаты съезда, да и не мы одни, вся интеллигенция стеснялись говорить на родном языке. Но после поездки в Елабугу я поняла, что мы теперь не инородцы, а равноправные граждане. Солэн вал туж бадӟым значениез, малы ке шуоно, со кутскиз, кутскон сётӥз государственностьлы, шуом. Со государственность мар со, кыӵе ке культурной автономия гинэ ӧвӧл, тӥ культураен гинэ эн выре, ӧз шуэ, а шуизы, а тӥ ас кияды басьтэ асьтэлэсь политической улондэс но. И ми тӥледлы сётом вот нимысьтыз сыӵе образование, кытын тӥляд асьтэлэн кивалтӥсьёсты луозы, удмурт кылын тӥ вераськоды. А вот кытын удмуртъёс ӧй вал, удмуртъёслы ӧй вал сётэмын сыӵе автономия, кытын табере соос, шуом, Кировской областьын удмуртъёс. Соос ведь куиньмосэз пала отын удмурт калык вал, а кытын табере соос? Ваньмыз со ортчиз автономия кылдытон понна. Вань документъёс озьы-а, тазьы-а кошкизы Москва пала. Возьматыны Москваысь кивалтӥсьёслы, удмурт калык дась автономиен улыны, солы сётыны луэ со автономиез, а удмурт калык быгатоз. Котькуд та адями асьмелэн, мон шуысал, туж дуно адями со асьмелэн. Та шонерак верано ке, асьме понна Яковлев но, Борисов но, Герд но, мукетъёсмы как национальное достояние, а соос туж матын со кыллы, вот, нырысетӥ вамыш лэсьтэм адямиос. Выльысь но выльысь учкиськод та адямиос шоры. Соос ас вакытазы дӥсьтӥзы бадӟым юанъёсты ӝутыны. Ӝутыны гинэ ӧвӧл, вормыны. Соин но выльысь но выльысь йырын юан кылдэ: мар луысалыз меда асьмемын, удмуртъёсын, та адямиос мукет сюрес лёгысалзы ке? Мар вань улонамы туннэ, кутскон солы сётэмын 100 ар талэсь азьло.